ndikudziwanso kuti mmadera ena ndiwe nawo ngakhale kona mkumba uko kuti anthu amalima ngakhale kumangochi south anthu amalima ngakhale kunamwera anthu amalima konse kuja kwakutiyeka tuli kuti amalima wanthu kuli minda kuli nthaka yabwino mpofunika kuti fetereza atsike mtengo kwa aliyense thumba la 50 kg 4,000 nkanthu zithandiza kuti anthu apite patsogolo kumadya dikatatu pa tsiku zikhale zinthu osati ngati nthano kapena maloto koma zoonadi zochitika kumalayiko mkulu tikugwirizana pafupi mepo ndiyenda kugwirizana kuti titukule ulimi alimi asikula fetereza mochipa 4,000 thumba la 50 kg ndiye kuti chithandiza kuti anthu alime zenzene. Chifanga alimi aufinyika alimi ndiwathandize potsitsa mtengo wa fetereza 4,000 nkanthu basi. Alimi mudalitsika ni fetereza wa 4,495 kwacha pa bagi ya 50 kg. Amene amayitanitsa fetereza kumalawi kuno timadziwanso landed cost ya fetereza obwera kuno. Zimene timachita kunoku nkuononga vanthu akuno kumidzi. Mukamba ife tikunena kuti fetereza litsitsa mtengo 4,000 nkanthu tikunena zoonadi zimenezo zichitika. Ine ndi achilima takhala tili kulankhula zakuti muboma la tonse alimi akondwere fetereza utsitsa mtengo thumba la 50 kg kugulitsa pa 4,000 ni kanthu. Thumba la fetereza lija 4,000 nkanthu pamene pali bwino twali pali bwino wani. Thumba la 50 kg lija 4,000 nkanthu basi. Koma nakonjwa atu vano koma nkani nukambainya serious chifanyika tifuna kuti alimi wonse nawo azipeza phindu pa zimene amalima chifanyika tatsitsa mtengo wa fetereza kuti ukhale 4,495 tifuna kuti zimene zichitike. Tsono tangoganizani chifanda vapo kuti nummadandaula kuti fetereza maningi udula. Ndiye kuti thumba la fetereza 50 kg nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4,000 nkanthu kodi pamene pasipali bwino. Kodi mukuniva ine kumtengo uko eya namumva wina akuti koma pamepo ati TPP woye mena mabwera ndikumadzapereka manifesto yawo 2020 nkuti mitengo ya katundu tonse tikuitsiwa. Nima amayi nima amagulidwa 70 kwacha si choncho. Lero la amayi nima imwe ucha akugulidwa 1,000 kwacha ndikunama. TPP woye mafuta galimoto analipa 750 ndipo amanena kuti ifeyo titsatsitsa. Lero mafuta omwe olokupezeka TPP woye ndiye pa 5 zinthu zimene analonjeza atachonge ndi anthuwa. Anthu aja ananena kuti tizidya katatu tikudya katatu. Ananena kuti fetereza azagulidwa 4,000 nkanthu akugulidwa 4,000 nkanthu. Thumba la 50 kg lija 4,000 nkanthu basi.
wanagonjwa atu vano koma nkhani nukambaiya serious